Ia, e muamua ona sii le viiga ma le faafetai i le Atua i Lona alofa ma Lona agalelei i lenei aso matagofie ua faapena ua tatou maua toe tatou toe faatasi ai i luga o le tatou polokalama po o le Tupega Faiilagi i lenei afiafi. Faafetai i le Atua i le ola, faafetai i le malosi o lo o tatou maua pea. Le gata i lea, faafetai i le Atua ona o le avanoa taua ua lea ua mafai ai ona toe tatou toe faatasi i lenei aso po o lenei afiafi ia i luga o le tatou polokalama. Ia o le viiga maualuga ma le faafetai lena i le Atua. Amen. Ia faafetai i le Atua o lea ua tatou feiloai i luma o nuu ae le o tua o nuu. Faafetai foi i le Atua, talitonu o lo o manuia uma outou i le alofa ma le agalelei o le Atua. Ia o le amataga ina, o le amataga foi o lenei tausaga, ia e talitonu ia ua gasolosolo lelei mea uma. Amen. Talitonu foi e i ai nisi o aiga ua faapena ua alu i ai le valaau paia a le Atua, ia po ua faapena ona valaauina e le Atua nisi o tagata o tatou aiga. Ia, ae pau le mea faafetai i le Atua, ia, o lea tatou te maua pea le ola ma le malosi. E ui lava ina i ai nisi o tatou aiga ua alu i le malaga i le maliu ma le oti i le amataga o lenei tausaga, ia ae faafetai i le Atua, ia e o lo o tuua le toatele o i tatou. Lea e faafetai ai i le Atua ona o le avanoa taua ua tatou maua pea i lea aso ma lea aso, e tatou te vivii ai ma faafetai i le Atua ona o mea silisili ua ia faia mo i tatou, a o tatou maua le ola ma le soifua maua ia i lenei lalolagi. Amen. Aua e talitonu e i ai taimi e tatou te faaletonu ai i le olaga nei, ia ae lelei lava le sau o le valaau a le Atua, ia ua uma ona tatou faatoese i le Atua ma tatou augani i le Atua e faamagalo ia te i tatou. O lea e tatau ai ona tatou faafetaia le Atua i aso uma, i taeao uma e tatou te alafai mai ai i le fanuga lelei, maua le ola, maua le manava ola, ia maua ma le avanoa, aua o le avanoa lea, e le e i ai nisi o tatou aiga ua le maua le avanoa lea pe i ai le aso lenei. Ae faafetai ai i le Atua, ia, o lo o manuia mea uma, o lo o maua pea le ola, o lo o maua pea le malosi, le gata i lea, o ana faamanuiaga i totonu o tatou aiga. O lea ia, o le viiga maualuga ma le viiga silisili lena, ia, e faafoi i le Atua, e amataina ai le tatou polokalama, ia, i lenei afiafi. Ia, viia le Atua, a, ia faafetai ua lea ua tatou faatasi i le aso tofi muamua o lenei tausaga. A, leai, le aso tofi lua, a, lua o lenei tausaga. Faafetai ai aua o le aso tofi le vaiaso lea na tea, ia o le aso tofi muamua lena. Lea ua tatou oo mai i lenei aso tofi, ia lea ua tatou aulia mai le aso tofi lona lua, ia o lenei tausaga. A, e ua umisia lava outou, a, umisia le tatou polokalama. Amen. Ia ua pei ua alu alu faalogo atu pei ua fai lava sina umi. A, ia ae tatalo i le Atua, ia atonu e i ai se taimi e faapena ona toe faaopoopo ai nisi polokalama i luga o le tatou polokalama i aso ia o lo o avanoa. Amen. Ia, a na tuu le aso tofi e fai ai le tatou polokalama, ona o aso ia o lea ou te avanoa ai, le aso tofi ma le aso Toonai. Amen. Pei o aso ia e lua o lea ou te avanoa ai. Amen. Ia ae tatalo i le Atua, ta te faalogologo ai i le Agaga Paia o le Atua. A, atonu o le a i ai nisi o le a mafai ona faaaogaina i le talaiga o le upu a le Atua ma folafola le lelei o Iesu Keriso, ia o le a mafai ona faaopoopo mai i luga o le tatou polokalama, ia e fai ma fai ma fesoasoani i luga o le tatou polokalama ina ia faatele le upu a le Atua. Amen. Ia, a o e le i tatou le i o la i nisi vaega o le tatou polokalama, Ia, e muamua ona ou faatalofa atu i lenei afiafi, ia avea ai au ma sui o le tatou polokalama, ia e momoli atu ai le faatalofa ma le faamalo ma le faafetai, ia i feoi o le talalelei, o lo o faapena o lo o galue i lea fatafaitaulaga ma lea fatafaitaulaga. Talitonu o lenei vaiaso a pei ona masani ai o i Samoa, a o ia i Samoa e uma loa le tausaga fou le amataga o le vaiaso fai ia fuifuilotu. Talitonu, ia, o nisi o i tatou ia o lo o auai i fuifuilotu i lenei afiafi. Afai e te le i alu i le fuifuilotu i lenei afiafi, ia faafetai o lea ua maua le avanoa e tatou te mafuta i lenei afiafi i luga o le tatou polokalama e tatou te faalogo i le upu a le Atua. Amen. O lea ia e faatalofa atu ai i feoi o le talalelei i susuga i faafeagaiga ma outou faletua. Faafetai i la outou nofo tatalo, faafetai foi i le upu a le Atua, ia o lo o faapena o lo o outou laugaina i lea aso ma lea aso, i lea Aso Sa ma lea Aso Sa, ina ia faapena ona fafaga o agaga o fanau a le Atua. Ia e talitonu foi lou nei tagata, ia e le faigofie la outou galuega. E le faigofie. E fai o le sailiga o le upu a le Atua. E fai o le fai o le tau aoaoina ma le tau faatonu o le lafu mamoe a le Atua. Amen. Ia e faamalo ma faatalofa atu le polokalama, malo lava le onosai i la outou valaauina i le galuega a le Atua. Malo le onosai, malo foi le faapalepale i le galuega. Amen. Ia, o lea ia e faatalofa atu ai le polokalama ia i lenei afiafi. Ia e faatalofa atu foi le polokalama i tamā ma tinā po o ao sinasina o si o tatou atunuu, le gata i nei i Amerika, e le gata i le e faapea Niu Sila, Ausetalia, Hawaii, ia aemaise Tutuila, ia ma Samoa. Malo, faafetai la outou tapuaiga. Talitonu e le sili lava le ta'i i lo le tapuai. O lo outou tapuaiga foi lea, ia, o lo o manuia ai ou tama fanau, ia, i lea aso ma lea aso, i taimi e faapena ona alo atu ai ou tama fanau i feau ma galuega, ae le gata i lea o mea fai o le aiga, nuu ma ekalesia. Amen. Talitonu foi o lo la outou tatalo foi, ia, o lo o manuia ai matou le fanau o lea, tatalo i le Atua ina ia tului atu pea le malosi ia te outou, ia fualoaina outou ola, ae le gata i lea o outou ola faaleagaga i le Atua. Amen. Ia talitonu foi, ia, e i ai nisi o tatou tamā matutua ma tinā matutua o lo o maua tino i ma'i, ia tatalo i le Atua ina ia i ai lona faamalologa. Afai o lo o e faafofoga mai i lenei afiafi o oe o se tamā po o se tinā matua i lenei afiafi, ae maimoa mai lenei afiafi e te le o i ai ia sou pe ua e mamao ma le Atua. A ua i ai si o tatou tamā ma tinā matutua matuai mamao ma le Alii. Ia, ae avea lenei polokalama e fai ma faamalosiaga mo oe le tamā ma le tinā, ina ia faapena ona ave lou ola i le Atua, talia Iesu Keriso e avea ma ou Alii ma ou Faaola. Ia aua e tele o i tatou e tatou te iloa Iesu, ua tatou silafia le tala iā Iesu, o Iesu o le Alii Faaola, o le Alo pele a le Atua na auina mai, ae e ese la le tatou iloa o Iesu, ma tala iā Iesu, ma uiga o Iesu ua tatou iloa, ese le leai o se relationship ma Iesu Keriso. E tatau ona tatou iloa Iesu, e tatau foi ona tatou ola mo Iesu, e tatau foi ona tatou uiga e pei o Iesu. Amen. O lea ia, e faatalofa atu le polokalama i lenei afiafi ia te outou tamā ma tinā matutua i lenei afiafi, ia, i luga o le tatou polokalama. Ia, na see mai lea o lou faatalofa, ia, i lenei afiafi i uo ma aiga ma e pele i lenei polokalama. Ia, faatalofa atu le polokalama i lenei afiafi ia te outou, malo lava, malo le tauatai i lenei aso i feau ma galuega. Malo foi le onosai aua le tausiga o le fatu aiga. Amen. Ia, e faafetai i le Atua o lea ua toe maua lenei avanoa, ia ua toe tatou faatalofa ai foi i luga o le tatou polokalama. Ia, e pei ona masani ai i Aso Tofi taitasi. O lea, ia, faafetai tele lava lo outou sagisagi mai i lenei afiafi. Ia, aua ne i galo, ia, share le tatou polokalama. Amen. Le tatou YouTube channel, faamolemole, subscribe le tatou YouTube channel. Pau lava na o lou mea e fai, o lou fesoasoani foi lena o le tatou YouTube channel. Ina ia faapena ona tele subscriber, ina ia tele tagata e maimoa mai le tatou polokalama, e faalogologo i le upu a le Atua. Amen. E le o se mea foi gale e taumafai e sue ai ni tupe mo, a o le faalauaiteleina o le tatou polokalama. O le augani o le polokalama ina ia salalau atu le upu a le Atua i le lalolagi atoa. Amen. Ae pule lava oe. It's up to you if you want to subscribe it or not. It's up to you. As long as you hear the word of God on this program, that's all that matters. Ina ia faapena ona fai ma faamalosiaga ia te oe. Ae faafetai i le Atua, ia o lea ua tatou toe mafuta. Faafetai foi le faatagaina o le tatou polokalama i totonu o lou maota ma lou laoa i lenei afiafi. Po o fea lava le mea ua e maua mai ai lenei polokalama, faamanuia tele le Atua ia te oe i lau faafofoga i lenei afiafi. Ia, e ala i le upu a le Atua, e le gata i lea, ia o le tatou mafutaga i luga, ia, o le tatou polokalama i lenei afiafi. Ia, viia le Atua, faamanuia le tausaga fou, o nisi foi e le i maua se avanoa e tatou te mafuta ai i le tatou polokalama i le tausaga fou. Ia, o lau polokalama lenei o le Jesus is the Answer Podcast, ia, e faamanuia atu ai le tausaga fou, ia, ia te outou. Ia, e avea foi lenei taimi e momoli atu ai lau faatalofa ma lau faamalo i lau tamā faaleagaga, ia, le susuga ia Isatake, Wesley Isatake, ia, ma le faletua ia Va, i lenei afiafi. Faamanuia le Atua ia te oulua, nai ou matua faaleagaga. Faafetai i la oulua nofo tatalo, le gata ia au, ia, ma le aiga, aemaise le tatou polokalama. O lea faamanuia tele lava le Atua ma faatalofa atu le polokalama ia te oulua i lenei afiafi. Ia, e faatalofa atu foi le polokalama i le boss o le tatou polokalama, le tuafafine, ia, po o le afafine foi ia Fina, ia, po o le boss o le tatou polokalama, ia, i lenei afiafi. Faatalofa atu le polokalama ia te oe boss i lenei afiafi. Faamanuia tele lava le Atua ia te oe. Ia, e a mai lenei vaiaso? E a mai lenei vaiaso? E a mai lau savaliga i lenei vaiaso, lenei tausaga fou? E i ai ni mea fou ua tau tutupu, pe o gae e ai lava mea tuai gae tutupu? E oo lava i le mea lea e i ai, e a foi, o lea ta te savavali i le tausaga fou, ae tele lava o tatou lea ta te omai lava ma amo mai mea o mea o tausaga tuai. Afai o na e te sau ma amo mai ia mea tuai o le tausaga tuai, ia, fai se faiga, fai se faiga, tatalo i le Atua, ave i le Atua, ave i le Atua ou manaoga, o a faafitauli o le tausaga tuai o na e taumafai e tauvaese, tatalo i le Atua, ave i le Atua ou avega, salamo ma ave le ola i le Atua, e fesoasoani mai ai le Atua ia te oe. Iloa po o le isi mea na ua tuai ai ona aveese mea o le tausaga tuai, ona e le o moni lou ola auauna i le Atua, e le o moni foi lou le avatuina, le ofoina atu o lou ola i le Atua. Aua e le taimi lenei, o lea tatou te maua le malosi, e tatou te maua le malosi, ia, e i ai le taimi e oo ai le manatu foi gale ia te oe ma au, e taeao foi, patuese, lea e lelei se i oo taeao ou toe alu e ave lou ola i le Atua. Aua ne i galo ia oe, e leai lava ma se isi o tatou e iloa le taimi e alu ai. Ne i te i te i la ua e maoluma foi gale faapea se i oo se i e fakalitali i taeao, ae e moe ifo e te le aulia, e te le aulia le aso a taeao, ia, ona i ina la e faaletonu ai taua. A o le taimi lenei, fai sou faaiuga lelei, fai sou faaiuga lelei. Tele na o mafuaaga e tele na tuai ai na, na māmā avega i tatou tiamoga, ona tatou te le o moni o lo tatou o tatou ola mo Iesu Keriso. A, e mafuaaga lena e aga mafua ai ona tatou amo pea le faigata ma a puapuaga o le tausaga lea na tea, a lea ua oo mai lenei aso tofi lea ua atoa ai le vaiaso. A, ae lea ta te omai ma amo mai mea tuai a. Amen. Viia le Atua a. Ia, Rani, ia, viia le Atua. Amen. A. Ame, aua, aua le, aua ne o tatou manatu vaivai ai, aua ne o tatou manatu māmā i tulaga na. A, tatou te iloa, aua e te popole. E leai lava ma se isi o tatou e sao i lalo o le la nei. A, e tatou te sesē uma, e ai uma lava mea tatou te faaletonu ai. A, ma e tofu lava tatou ma vaivaiga. Amen. Aua ne i faapea o lea ou te sau e talai atu le upu a le Atua ona outou faapea lea ua atoatoa ma ua no. I have my own battle. I have my own battle to fight. Ah, amen. Ae ia aua ne i o tatou faavaivai. Aua ne i o le, o le, o le, o le upu lena. Aua ne i o tatou faavaivai. Amen. E, le, o e, e sau lava le Atua i lona taimi. Ah, ngai isi taimi, o la e ta te te mana'o e happen o le taimi nei, ae le o le finagalo lena o le Atua. Ah, le isi lena mea e vave ai ona tatou give up i o tatou ola auauna i le Atua, ona na e te mana'o lava e fai le mea na e te malie ai. E tuai loa le sau o le tali a le Atua ia te oe, e give up loa. Ah. But there's a reason why o nae faatuai ai le sau o le, le tali o le Atua ia te oe. Aea, ona la e silafia e le Atua le mea na i totonu o lou loto. A le moni le mea na i totonu o lou loto, ah, a e le moni lau salamo i le Atua, a le tatalo ma le augani i le mea na e te manao ai, ah, ae moni, e tali mai le Atua. A o le mea lena e faatuai ai le tali mai o le Atua, ona e vaai mai le Atua i lou loto, a, a, e uma foi loa ona ua tali mai le Atua, loa lelei lava i le Atua, uma foi lea i ina lou tatalo atu. Nisi na o tatou, a, o tele o tatou tagata, e oo loa i le taimi e tatou te mananao ai i se mea, Sosoo lava le alu o le tatalo ia. Aso lava ma tatalo. Aso ma tatalo i le Alii. Aso ma tatalo i le Alii. Ae ana uma ua maua le mea gaugage i le Atua, a, ua tali mai le Atua i manaoga na tuu atu ai na tatalo i aso uma. Tole. Te i a le toe faalogo atu, ua le toe i se, a, ua galo le Atua. A, galo le Atua. O isi ngā mafuaaga o lo o continue mai a mea o, o le tausaga tuai e oo mea nei taimi, ngā e te kitea monga, ona e le o mongi lou loko. A, e le o mongi lou loko. Kusa pe ke fai mai ia ua e faamagaloga lea tagata, ua e faamagalo aku. A, ae deep inside, o ngā ia ia oe le mea ngā e pei e, a, pei e kīngā, la e kīngā ia lou loko. Amen. O le ala lou fai mai ua e faamagaloga le tagata. If you still have a little something in your heart that you have doubt, pe ngā le i le tagata ngā. Ia, e le o mongi lou faamagaloga o le ngā tagata. Ah, so we have to be true with our heart. Ah, we have to be true with God. Ah, e tatau ona mongi o kākou, kākou ola auauna i le Atua, mongi o tātou loto i le Atua. Ah, amen. E oo foi ia au, ah, leai a isi aga i mea o le tausaga tuai lea ou te sau ma aumai i le taimi nei. Because it's the truth. Ah, o le tala ma le moni ia. E pe sui ala le tausaga, e ta te omai lava ma aumai mea tuai o le olaga i le tausaga tuai. Ah. Aisea, ona o le, o le faiga o le olaga. Ah, ona lea ta te ola i le lalolagi lenei. Ah, manaia pe ana se mea foi nga le sui le tausaga. Ma, ma avatu ai le ia ma mea nga e le toe happen, no. We still, a e le faama, a e le tatalo ai i le Atua i le tausaga tuai e faamagalo oe, ah. ma, ma foi gale ma, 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 ma fesoasoani mai ia te oe i ou vaivaiga, a e le tatalo ai i le Atua, e te sau e oo mai lava i le tausaga lenei, ma le aso lenei, lea e te sau ma aumai faafitauli na. Aisea? Ona e le o moni. E le o moni lou tatalo i le Atua. E le o moni lou alofa i le Atua. Ah. Amen. Viia le Atua. Ah. Afai la lenei tausaga o lena e aua e te popole. Ah. Le taimi lenei, e mafai lava ona e tatalo i le Atua. O a faigata o le tausaga tuai ua alu, ah, na e te sau a mau mai. O Iesu Keriso lava le tali o mea uma. O le alu lava ma tulivae iā Iesu Keriso. Ah. E le o se tagata ola, e le o se isi tagata ola e, e faiga le e maua mai ai se se se, se fesoasoani. Ah. E le o lou uso, e le o lou tamā, po o ai ai ke sulu i ai. E le maua mai ai se fesoasoani. Ua na o le Atua. Atonu e maua mai se fesoasoani i tagata, ae le umi. Ah, e le malie i ai, e le malie ai lou loto. A o le tagata ia ua tagi i le Atua ma, ma augani i le Atua ma le loto momomo ma le loto a Salamo, ua moomia le fesoasoani ua fia alu ese ma le, a, ma le avega mamafa lea e ave. O le tagata lena la e moni lona tatalo i le Atua, la e silafia e le Atua ua moni le loto. A, ua moni le Salamo. Tele o kākou e pei e, tele o kākou e isi, e tele o isi tagata o kākou e pei e part-time Salamo. O kākou, e tele o kākou le mea lea. A, pei e, pei e maua le, pei e maua le koiga ola nga, pei e fiafia e fai le mea nga o le, o le Salamo, o le part-time Salamo a. Na o le taimi lava le, le tupu ai le, le, le faiga le, le, a, ua, ua sese ai. Pei lava na o le taimi na e salamo ai. A, na uma atu foi laia, toe foi foi lava e toe fai le mea na fai. A, vai la lou part time na i te ua, te ua full time. A, te ua full time lou le, lou le, le, le faamaoni i lou salamo. A, ka se once e liliu mai fofoga o le Atua ia te oe, O fea e te fiu ki salamo ai ua le koe, a, aua te taalo i le Atua, aua ne i o e oo foi ia te au, ma lou aiga, matou, e tau foi ona matou faitete, a, ona o matou nei ma te omai e talai atu le upu a le Atua. E tau ona matou faitete, e tau ona matou, e, we still gonna face battle, you know, o mo mea o faigata o le olaga ma faaosoosoga o le olaga. We still gonna face it. A. Ae matou te tatalo ai i le Atua ina ia faamalosia o matou ola auauna, ia faamalosia o matou agaga, ina ia malosi o matou agaga. A. E le faapea foi la a tatou sese, na tatou nofonofo ai lava laia. No. A tatou, a tatou sese, a, ua lologa o tatou tatalo i le Atua, faatoese i le Atua. Faatoese i le Atua ua, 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 ua ou sese. A. Aua te, aua ne i ai i tatou le agaga na faapea ua tatou auauna auauna i le Atua ae tatou te sese loa. Na tatou maua loa laia le mea na ua, ua faapea ailoga e toe alofa mai le Atua ia te au. Ona o au se tagata na ou alu e talai le upu, a lea ua ou sese. A. Ke iloa, e fia vaai mai le Atua ia te oe ua e lagona lou sese. O le fiafia ia e vaai mai o le Atua i lou loto, ua e lagona lou sese. E talia e le Atua. A, e talia e le Atua. Ona o le Atua o le tagata e, e, e alofa. E le manao le Atua e fano o tatou, o tatou ola i, i le malaia. A, o le alofa lena o Iesu, le alofa lena o le Atua. Po o le a le tele o taimi e tatou te agasala ai ma fai fiafiaga o le olaga, e alofa a Iesu Keriso ia i tatou. E tuutuu avanoa mai a le Atua ia te oe. A. Ia e faiga le te talitonu ia o lo o manuia uma outou a. Amen. Ia, o le matou tausaga ia o lo o manaia lava mea uma. A. Faafetai i le Atua o lea e maua le malosi ma le ola. A. Lea e manuia le tinā ma le afafine, manuia mea uma a si o matou aiga. Faafetai lava au ia i le Atua ona o Lona alofa ia te au ma lou aiga. A, matou tausaga fou, man, na o matou lava e, we feel joy in our heart. A, e foi gale ua pau lava le mea lea e i ai o le, o le mafuta faatasi i isi taimi, ia, talatalanoa i le upu a le Atua, a, totonu o si o matou aiga. Ia, ae faafetai i le Atua, ia, o lea lava ua tumau lava i le Atua, a, ia ua uma taimi o fiafiaga o le olaga sa fiafia ai, a, faafetai i le Atua, ia, ua manaia le suiga o le olaga, a, manaia le suiga o le olaga ua, ua le toe fiafia i mea sa masani ai, ona i se a, ua fiu, a, ua, ua fiu e, excuse me. Amen. Ona ua fiu, a, ua fiu, ua fiu foi e fai le olaga ko ai. Ua fiu foi e, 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 e fai fiafiaga, e leai saka mea na maua ai. A, na le faafiafiaga o le tino ma, ma foi le ma, ma faafiafia le manaoga o le tino. But e le i, e le i, e le i maua ai se, se, se manuia o lou olaga. A, amen. Tele ia o galuega lelei sa i ai ae fai lava ma mou aku. A, tele galuega lelei sa faigaluega ai ae mativa. A, aisea? Ona o le olaga sa ola ai. Ese le mea sa faaalu ai le tupe. A, ese le mea sa gaugau e fai. A lea la ua ka, ua ka sau i le Alii, ua faatonutonu e le Alii lota olaga ma, a, ma fai, ma, ma faatonutonu au i le mea e tatau ona fai. Lea ua ka vaai i faamanuiaga a le Atua i lou olaga, ma mea ou te faia i totonu o lou aiga. A, faafetai i le Atua ona o lenei foi a ua ou maua se toalua lelei, toalua la lelei, a, ae le gata i lea faapea se afafine mo au. A, o faamanuiaga ia a le Atua ia te au, ia au lava ia. A, o ai la a, o ai la a toe fia fuli mai le tua i le Atua pe afai o lea ua vaai i faamanuiaga? A, aisea le mea o le a ou toe alu e toe fai le ituaiga gauga o le olaga ma fai le fiafiaga o le olaga, a lea ua ou vaai i faamanuiaga a le Atua? Taimi la ua taa le olaga ua fai mea uma e ou te le i vaai i faamanuiaga ia. Le isi na mea ua tuai ai na tatou iloa, na e iloa faamanuiaga a le Atua ia te oe, ona o na e te fiafia pea i mea o le, o le lalolagi. A, e ese lava manuia o le lalolagi, ese le manuia o le agaga, ese manuia e tuu mai e le Atua ia te oe. Tala ma le moni. E isi taimi e alualu lava, e alualu lava le, le, le faiga le lou ola auauna i le Atua. Te i au e vaai i mea faamanuiaga a le Atua ua te i au e happen. Ae te le i silafia. Ua ou oo ai. Ua ou oo ai. O le isi lea mafuaaga ua ka iloa ai, o le a le mea la a ou toe fuli ai lou tua i le Atua? E fai o le, o le, o le, o le, o le manuia o le a alu ai le laka agaga, a, pe a uma atu le lalolagi nei, pe a valaau mai foi le Atua ia te au. A o faamanuiaga foi a le Atua i mea o le tino. A, Tusa lea ua double portion. A, faamanuia le Atua ia te au i mea o le tino, toe faamanuia mai le Atua ia te au i mea o le agaga. O a mea o le tino? Faamanuiaga i totonu o lou aiga, galuega, a, mea tatou te feoai ai, taavale, o fale, a, aua foi ne i e manatu maualalo i le fale, pe apartment, pe fale, a, O faamanuiaga na a le Atua ia te oe. Aua ne i e gaugau tele. E ke iloa, e tuu mea e le Atua le mea e, e, e iloa e le Atua e, e, e te mafatia ona e tauavega. Aua e te taumafai foi na le tatalo i le Atua ina ia e maua se mea. No. Yes, it's good, e lelei lou tatalo i le Atua, a, i mea na. Ae aua ne i e manao tele ai. A, aua o le isi na mea e tele na toe foi ai tatou i le lalolagi, ona ua e manaonao tele. A, faataitaiga, faapea la lea e te nofo i se apartment, aso uma e tatalo i le Atua, le Atua faamolemole, faamolemole, se fale, se fale, a. A lea e i ai le fale. A, e leai se eseesega o le fale fogafale 2, fogafale 3, potu 6, a, potu 4, ma le apartment 2 potu moe. Leai ma se eseesega. Pau o le eseesega o le tele ma tulaga faapena. Ae tutusa lava le mea na e te moe ai ma le mea la e moe ai tagata la e i totonu o le fogafale 6. Moe i totonu o le potu, moe i luga o le faamalu, e oo foi i totonu o lou apartment. A, pe 2 potu moe, pe 1, pe 3, talia ma le faafetai. Aua e te naunau tele. A, a foi a na tuai mai, na tali mai le Atua ia te oe i se fale, ona la e silafia lelei e le Atua. A, it's not the time. It's not the time for you to have a house. A, ka se la e loa lelei e le Atua. You're gonna be struggle. That's why aua e te naunau tele. Appreciate what you have. Whatever God give it to you, bless you with for your family, appreciate it and accept it. Ah. Ae ke vaai la oe e oo i le taimi ke alualu a, ah, ke i a le maua o lou fale. Ke i a le faamanuia mai o le Atua ia te oe le fale. Ona e a? Ona la e loa e le Atua ona e te onosai. Na e te talia uma mea a, ma le loto maualalo, ma le loto fiafia. A, e le, e le i ai sou gaugau tele. A, mea na, mea na e aua ai ne i o tatou gaugau tele. Aua a le, a le tali mai loa le Atua, a, ia ona oso loa laia o le mea na o le tama foi na le ua oso lou masalosalo i le Atua. A, ua pau lou faatuatua i le Atua. Ia e keva loa, e alu loa fai le mea e le tatau ona fai. Ona o le a? Ona o le gaugau tele. O lea, ia, ua tatou i avea nei tausaga, ma tausaga foi na le, a, ia aua ne i o tatou gaugau tele i mea o le tino, ae ia tele ona tatou naunau i mea o le agaga. A, amen. A, a foi o mea o le agaga e manuia. Amen. O lou ola faaleagaga e, e, e foi le, e te, e te latalata i le Atua. A malosi lou ola faaleagaga, a, ke vaai i le latalata mai o Iesu Keriso ia te oe. A, ese le manaia ma le matagofie o faalogoga. Pe a oo ona e lagogaina le Agaga Paia o le Atua ua latalata mai ia te oe. Amen. E i ai se taimi foi lena e te alu alu lava talanoa i le Atua pe te alu alu ai i lau taavale. A, la e alu lava fai lou tamai viiga, fai lou... Ae te i lava lou faalogo atu pei e ese lava lou faalogoga ae maligi ou loimata. A, o le Agaga Paia, ese le manaia. A, e isi taimi ou te alu i lau alu i faigaluega, ou te alu lava lau taavale ua uma lau tatalo e fai atu lava lau tatalo ma, ia, ma fai lau tamai viiga. Te i lava le maligi o ou loimata. A, o le maligi o le loimata ona o le alofa, ona o le alofa o le Atua ia ita. A, faafetai i le Atua ona e faiga le, o ana faamanuiaga, ae le gata i lea, o le avanoa o lea ou te maua pea i lea aso ma lea aso ma lea aso. A, e ave ai lata faafetai i le Atua ma lata faatoesega i le Atua ma ta manaoga. A, amen. Talitonu foi e faapena uma a tatou, a, talitonu e faapena uma a tatou. E tatou te alolofa i le Atua, e tatou te moomia foi faamanuiaga a le Atua i totonu o tatou aiga. Ae le mafai ona tatou mauaina le manuia a le Atua, faamanuiaga mai le Atua, pe a tatou mamao ma le Atua. Amen. Le isi nā mafuaaga e tuai ona tatou maua faamanuiaga a le Atua ona ua fai sina o tatou mamao ma le Atua. Amen. Aua ne i a aua ne i o tatou fiafia e fai mea o le lalolagi ma tulaga faapena, Ae a oo loa i taimi e tatou te maomia i fesoasoani, ona tatou faalatalata laia i le Atua. Ah. Amen. Lau fesili, it's not fair for God. Ah. E le fair i luma o le Atua lena mea. O le tatou o saga solo le lalolagi. Ah. Tatou o fai solo fiafiaga o le lalolagi. Ah. Amen. Ae a oo i taimi e tutupu ai faalavelave i o tatou tagata, mai o le tino, le gata i lea po o, o, o manaoga o le, o le, o le, o le tino, po o manaoga o aiga, ona tatou lakalaka loa laia i le Atua. Ah, e le fair lena mea i luma o le Atua. Ah, e le fair. Ai ke iloa, o le alofa o le Atua lea e mafua ai lava ona, ona, ona e maua pea le, le faamanuiaga mai le Atua. Ah, pe ke le usiusikai lava la ma e faaulumalo ma e loko maaa i le Atua, a la e alofa mai lava le Atua ia te oe ma faamanuia mai le Atua. E ui lava e ui lava e le fetaui ma le it's not fair foi na lea o tatou amio e fai i luma o silafaga o le Atua. A la e alofa lava le Atua. Ah, e vaai le tele o le Atua lea tatou te auauna. O le Atua alofa, o le Atua manumalo. Ah, o le Atua e tuai lona toasa, ae televave lona alofa. Ah, amen. Ia e talitonu, o le a tatou o loa i le upu a le Atua, ah, le upu faamalosi i lenei afiafi. O le upu o le tusi o le a maua mai ai le tatou upu faamalosi i lenei afiafi. Ah, lenei afiafi na o se faamalosi mo oe ma au, auā le, le, le tatou savaliga mo lenei a tausaga. Ah, o, this year is still fresh. Ah, o lea e fou le tausaga, o lea faatoa atoa le Aso Tofi nai le Aso Tofi. Ah, faatoa atoa le vaiaso. Amen. E tatau ona tatou faamalosi. Ah, faamalosi le isi tagata kerisiano i le isi tagata kerisiano. Amen. Faamalosi le au faaolaina i tagata o tatou aiga, o tatou uo, o lo o faapena, o lo o pogisa pea o latou faalogo ma o latou mata i mea faaleagaga. E tatau ona tatou lauga i ai le upu, e tatau ona tatou faamalosi i ai. Ah, e tatau ona tatou faailoa ai o Iesu Keriso, ah, o le Faaola. O Iesu Keriso o le o le moli pupula lea i le lalolagi. Ah, o Iesu Keriso e te maua ai le ola e faavavau. E tatau ona tatou faamalosi. Amen. Faamalosi le kerisiano i le kerisiano. Faamalosi le tagata faaolaina i le tagata faaolaina. Faamalosi foi le tagata faaolaina i o tatou aiga, uo ma e masani, o lo o faapena o lo o faataugā pea e le tiapolo i mea ma tuuigagauga o lenei lalolagi. Ah, o lo o faasese solo e le tiapolo o latou mafaufau. Amen. Pe latou te feitai mai ia te oe, keep preaching the word. Ah, ah. E le o latou, ah, e le o tatou tagata, e le o tatou aiga, e le o ni o tatou uso le mafuaaga po o tatou tufa, o le tiapolo. Ah, o le tiapolo. O le taua lea ua tatou i ai i le taimi lenei, o le taua faaleagaga. Ah, so lenei la afiafi, o lea la a tatou talanoa i lenei afiafi, ia, i le, i le, i le olaga o le tagata, e, o le, o le olaga e tatau ona, ona maua e le tagata faaolaina po o le tagata kerisiano. Ah, e tatau ona ola ai. E le gata i lea, o apoapoaiga e, e faapena ona apoapoai atu ai le isi tagata kerisiano e le isi tagata kerisiano, ina ia tumau pea i le faamaoni. Ah, alo ese ese, alo ese ma, ma mea o le lalolagi, ae ia faapena ona tumau pea i le Atua. Ah, o le tatou Tusi Faitau la i lenei afiafi, o lo o maua mai lea i le Faataoto e fa. Ah, Faataoto lona mataupu e fa. a lona fuaiupu e 13 seia oo i le 17, ona sii loa laia i le fuaiupu, le faitau i le fuaiupu e 19. A, Faataoto e 4, fuaiupu e 13 seia oo i le 17, ona sii laia i le faitau i le fuaiupu e 19. Ia, o le a ou faitauina, fuaiupu e 13. Ia e taofi mau i upu e aoaoina, aua, aua ne, oi, ia e taofi mau i upu e aoaoina, aua ne i tuuina atu, ia e leoleo i ai, auā o lou ola lava lea. Toe faalogo le fuaiupu 13. Faataoto e 4, fuaiupu 13, seia oo 17, ia ma le fuaiupu 19. 13 e faapea, Ia e taofi mau i upu e aoaoina, aua ne i tuuina atu, ia e leoleo i ai, auā o lou ola lava lea. Fuaiupu 14. Aua e te alu i le ala o e agasala, aua foi e te tu, aua foi e te ui i le ala o e fai amioleaga. Amen. Fuaiupu 15. Ia e faamamao i ai, aua ne i ui atu i ai, ia e alo ai ma alu ese, Fuaiupu 16, auā latou te lē momoe, se i iloa ua latou faia se mea leaga, ua aveesea foi o latou moe, pe afai latou te le i faatausuaiaina nisi. Wow. 17. Auā ua latou aai i le aveto a le agasala, ua latou inu foi i le uaina a le tauaga. Amen. Ia, sii lea le faitau e fuaiupu 19, faapea, O le ala o e amio leaga, e tusa lea ma le pogisa, latou te lē iloa le mea e latou te tausuaai ai. Amen. Verse 13, hold on to instruction. Do not let it go. Guard it well, for it's your life. For it is your life. Verse 14, do not set foot on the path of the wicked, or walk in the way of evildoers. 15, avoid it, do not travel on it, turn from it and go on your way. 16, for they cannot rest until they do evil. They are robbed of sleep till they make someone stumble. Wow. 17. They eat the bread of weakness and drink the wine of violence. Skip to verse 19. But the way of the wicked is like deep darkness. They do not know what they make them stumble. Viia le Atua. Ah. O le tusi lea, fai mai le Faataoto, ah, i le mataupu lea e fa. Fai mai o le apoapoaiga, fai mai o le apoapoaiga ina ia saili le poto. O le poto lelei, o le poto e te iloa ai le alofa ma le matautia o le Alii. Ah, amen. Fai mai le fuaiupu e tasi, oi fai mai le mataupu e tasi seia oo 12, o lo o faamatala mai ai le poto ma le atamai o le tagata ua talitonu i le upu. A. O le mataupu la lea e fa, o lo o o lo o faapena o lo o tau mai ai le poto. A. E tatau ona tatou saili le poto ma le atamai. Amen. Ma le atamai. O le poto la lea, o le poto lea ina ia e iloa ai. A. Ma e malamalama i le auala e tatau ona e uia ma le mea e tatau ona e faia. A. Amen. Fai mai le fuaiupu muamua, e Faataoto e 4 le tusi lea, fuaiupu muamua ma le 12, na e faamatala mai ai, a, na e faamatala atoa mai lava le olaga, le tagata, le tagata o lo o i ai le poto, ina ia malamalama, a, i le aloalo ese ma faiga, aloalo ese ma tuuinanauga o le olaga. A, a ia faapena ona tumau i le Atua. Aua ne i i ai se mea e faalavelave i le ola auauna i le Atua. Amen. Fai mai la le fuaiupu muamua e se i oo i le 12, fai mai, Faalogo maia, outou le fanau e, fanau e, i le aoao atu o le tamā, ma auaʻi mai o outou taliga ina ia faaatamamaiina outou. Amen. Auā ou te avatu ia te outou le poto e lelei. Aua ne i tou tuulafoai i lau upu e aoao atu. Auā o au nei, o le atalii o loʻu tamā, o le pele toatasi o loʻu tinā. Na ia aoao mai ia te au ma na faia mai ia te au, ia taofi aʻu upu i lou loto. Amen. I lou loto. Ia tausisi i aʻu poloaiga e te ola ai. Ia maua le poto, ia maua le atamai. Aua ne i galo ia te oe o nei mea. Aua foi ne i e liliu ese i upu o lou gutu, o loʻu gutu. Amen. Aua e te lafoai ia te ia. Amen. Ona tausia lea o oe e ia. Fuaiupu e 6 a fai mai, aua e te lafoai ia te ia, ona tausia lea o oe e ia. Ia e alofa ia te ia, ona leoleoina lea o oe e ia. Fuaiupu e 7. O le poto o le mea sili lea. Ia maua le poto. O mea uma e te maua ia maua mai ai le atamai. Ia e vivii ia te ia, ona faaeaina lea o oe e ia. Na te faamaualuga, faama, faamaluaina oe pe a e fusi ia te ia. Fuaiupu e 9. Na te avatu le pale matagofie i lou ulu. O le pale la lelei na te foai atu ia te oe. Fuaiupu 10. Faalogo maia, lou atalii e, ma e talia au upu, ona faateleina ai lea o tausaga o lou ola, o lou olaga. Ou te faasino ia te oe le ala o le poto, ou te taitaiina oe i le ala sao. A e savali e lē faalavelaveina lau laasaga, ae momoe e te lē tausuai. Amen. O le poto la lea, o le poto lea e tatau ona maua e le tagata kerisiano. E tatau ona ia te oe le tagata kerisiano ma, le, ma au le tagata kerisiano po o tatou foi o tagata faaolaina. E tatau ona tatou maua le poto lea ma le atamai. A, o le poto lelei. A, o le poto e te faautauta ai i lou ola auauna i le Atua. Amen. O le poto e te iloa ai le lelei ma le leaga, o le poto e te iloa ai le mea e tatau ona fai ma le mea e le tatau ona fai. A, O lea e fai mai ia aua ne i e tuulafoaiina. A, fai mai ia e tausi. A. Amen. Ia e maua le poto lea. Oe lea le tagata faaolaina po o le tagata ua ola mo le Atua ma faia le finagalo o le Atua ma, ma ola auauna i, i, i le Atua, e tatau ona tatou maua le poto lea. Ah. Amen. Tusa o lea ua faailoa mai le tusi o le Faataoto, ia te oe le tagata kerisiano, a, le lelei ma le matagofie, pe a ia te oe le ola ma le olaga auauna i le Atua, ma e faia lou, a, le ola auauna i le Atua ma le poto. Amen. Fai mai le fuaiupu e 5, mai ia maua le poto, ia maua le atamai, aua ne i galo ia te oe o nei mea, aua aua foi ne i e liliu ese i upu o lou gutu. Lona uiga, a tatou maua loa le poto lea, e le tatau ona tatou liliu ese ai. A, e tatau foi ona teu le upu i totonu o tatou loto. O le a? Le upu a le Atua, le Afioga Paia a le Atua. Amen. Fai mai e tatau foi la ia te oe ona tatou vivii ia te ia. A, fai le fuaiupu e 8, fai mai, ia e vivii ia te ia, ona faaeaina lea o oe e ia, na te faamamaluina oe pe a e fusi ia te ia. Amen. O le poto foi lea, a ia te oe le poto lea, a, fai mai a e savali e le faalavelaveina lau laasaga. A e momoe e te lē tausuai. Amen. Aisea? Ona o le ua e, le ua ia te oe le agaga o le, o le, o le agaga o le Atua. Le ua ia te oe le poto na mai e le Atua. Ah. Tusa o tatou tagata auauna i le Atua, tatou tagata kerisiano, po o tagata faaolaina, e tatau ona ia, e tatau ona tatou popoto i le agaga. E tatau ona faauuina i tatou i le agaga paia o le Atua e tatou te maua ai le poto. O le a le poto lea? O le poto e te iloa ai le mea e tatau ona fai. A, o le atamai e tatau ona e iloa ai le mea, e le o se poto faaletino. E le o se atamai faaletino le o, le o talanoa mai ai le Faataoto. No, faaleagaga. Amen. Amen. O le, o le, o le, o le, o le, o le tulaga lea, e tatau ona maua e le tagata faaolaina ma le tagata ua talia Iesu e avea ma alii ma faaola, ma tagata ua savali mo Iesu Keriso. Ia ia te i tatou le poto lea. O lea la ua uma, lea la ua sau, ua, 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 ua fai mai le Faataoto, i le poto lea, e tatau ai ia tatou ona maua, ma tatou tausi ai. Ah, le poto lea, ma le atamai lea. A lea ua fai mai foi le Faataoto, o lea ua warning mai, lea ua warn mai e le Faataoto, pe o lea ua toe faamanatu mai le Faataoto ia te oe. Ah, po o le a le ia te oe o le poto lea. Ah, you have to be careful. Ah, you have to be careful. Fai mai e a le, fai mai a le, le a foi, fai mai a le, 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 le tatou autū, o le tatou autū lenei afiafi, o lo o maua mai le fuaiupu 14. Ah, ma o le warning foi ngā, ma le faailoa mai foi ngā i le Faataoto ia te oe le tagata kerisiano, le mea e le tatau ona e faia, ma le mea e tatau ona e faaeteete, ma e matapoto ai le tagata auauna i le Atua. A, fai mai, fuaiupu 14 ma le tatou autū foi lenā o le tatou faasoa i lenei afiafi. Fai mai, aua e te alu i le ala o e agasala. Aua foi e te ui i le ala o e fai amio leaga. A, lea ua ia te oe le poto. A, lea ua maua, lea ua e auauna i le Atua, ua ave lou ola i le Atua, ua e talia Iesu. A, ua avea oe ma tagata fou. A, fou mea uma. Ua avea foi oe ma tagata poto, tagata atamai. Ae fai mai le fuaiupu 14, a, aua e te alu i le ala o e agasala. Aua foi e te ui i le ala o e fai amio leaga. A, do not set foot on path of the wicked, or walk in the way of evil doers. Amen. E le mafai e oe, e le mafai e se tagata, e, e le o se mea, e le fetaui le mea, le mea lea o lou sau e, e ave lou ola i le Atua. Ah. Ma e te manao e te, e whaingale te galue le galuega a le Atua. A la i ai isi mea o le olaga tuai o na e, te, na e tumau, na e te whaia. Ah. Le fai mai, aua e te alu i ala o e agasala, aua foi e te ui i le ala o e fai amio leaga. Lona uiga, o ngai te whaia le amio leaga. Ah. Amen. Kusa o lea ua faailoa mai le Faataoto. Ah, le tusi a Faataoto, Solomona. Lea ua faailoa mai ia te oe le tagata Kerisiano. E ui lava ua e talia Iesu Keriso, e ui lava ua e salamo i le Atua. Ah. But be careful. Ah, be careful. Aua e te alu i ala o e agasala. Amen. Le alaina, a oo nga e sau e ave lou ola i le Atua, afai ua e manao e te sau e ofoina atu lou ola i le Atua ma talia Iesu Keriso, before you do that, make sure ah, you let go all the evil ah, and the bad stuff of this world away. Ah. E tatau ona e tuua ma le faamaoni mea tuai o lou olaga tuai. Ah. E kiaʻi. Ia aua ne i e koe mafaufau i ai, aua ne i e koe manatu i ai. Ah. Ma e tatau foi ona moni lou salamo i le Atua. Amen. Viia le Atua. E tatau ona moni o tatou ola auauna i le Atua ma ia tatou alofa faamaoni iā Iesu Keriso. Amen. E i nisi o tatou tele o taimi, a, ta te omai, ta te omai ai i le Atua. A. Ae toe faamamulu a. Aisea? Ona o lea ua e toe savali i le mea sa e savali muamua ai. Mea sa e tatalo ai i le Atua e le e, e te le toe ui i ai. A, sa e tautō ai i le Atua la e sau e ave lou ola mo Iesu Keriso. A o lea ua e toe savali i le auala e le tatau ona e toe ui i ai. Amen. Viia le Atua. Kusa o, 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 le, o, le, o le whaiupu lea. A, o le whātatau i tangata o loo, a, o loo i fafo i le lalolagi. O loo fiafia e fai tuuina gauga ma, ma mea leaga o le lalolagi. O tagata la nei, o lea e faatusatusa ai le Fuaiupu 14 lea. Amen. Tusa la, afai o oe o le tagata Kerisiano, e le tatau ia te oe ona e toe ui i le auala le la. E le mafai ia te oe ona e toe foi i le ala le la. A. E le mafai. E le tatau ia te oe. So, o lea la e warn mai, lea e warning mai kākou. A. I le ala e le tatau ona kākou toe uia. Amen. Ae ke loa e le isi mea matautia lea ua kailoa nei. A. O le mea lea e toatele o i tātou, e oo loa ina ua sau e, e foi gane e, e ave le ola mo le Atua. A. Ae alu, alu, alu le ola auauna i le Atua, alu ua malosi i le Atua, ua, ua, ua foi gale matuai, a. Ae te i au ua toe faaletonu, ae toe alu loa i o i le mea na fiafia ai. O le uiga o lau tala lea e tau fai atu, Tusa o le fuaiupu lea, o lea e faatatau ia te oe le tagata kerisiano ma au le tagata kerisiano. Ia aua ne i o toe tatou ui i ala la. A, aua ne i o tatou ui i ala o e agasala. Aua foi e te toe ui i ala o e fai amio leaga. A, tele o tatou, e tatou toe sesē loa ua iloa tatou ua toe tatou foi i le olaga tuai sa i ai. A, ae alu atu la se isi tagata foi na le tagata lotu po o se tagata kerisiano fai atu ia te oe, le a ea le mea ua tupu, le a ea le mea ua e toe... Ke iloa, tele o tatou e tatou e te blame ina tagata. A, most of us Christian, when we fail, when we fall back to the way we used to do, the life that we used to do, when we get caught, when Christian people or other people know that you fall back, you start blaming those people. We starting blaming the people in the world. O le fesili, o ai le whakakau i ai le, le whaiupu e 14 lea? O le whakakau ia te oe, tagata kerisiano. Le fuaiupu e 14 le tatou autū. O le whakakau ia te oe le tagata kerisiano ma au le tagata kerisiano. E le o whakakau i tagata la e ola i le lalolagi ma whaia mea le lalolagi. No. This warning is not about them. It's not for them. It's about you. It's for you and me. Ah. O tagata ia, o la ua i fafo, o la ua, o la, o lakou le lake faia le agasala. O lakou le lake, le, le lake faia mea, mea le lelei. Ah, so o le a la le mea o le a toe whakakau ai oe i tagata la, o tagata la e le faia le mea. O le whakakau ia i tātou tagata ola kerisiano, tagata whaolainga. Tagata whaolainga ua toe foi i tua le olaga. A, tagata faaolaina ua le mafai na onosai, a, ua le, ua leai se faatuatua i le Atua, ua toe foi i tua i mea tuai o le olaga. Na alu alu laia, na nofo laia toe blame tagata o le lalolagi. Sorry. Leai faamolemole. Man up. Ah, don't blame other people out there, blame you. Ah. E le o le toe foi loa o lou olaga na i nofo laia kusikusi lima i tagata o le lalolagi. No. It's your choice. O le choice a oe na fai. Your own decision na mafua ai na e koe, koe alu e fai mea o le lalolagi. E le o tagata o le lalolagi. Ah. O le isi mea, o le vaivai. O le vaivai o le ola faaleagaga. O le vaivai o le ola faakuakua i le Atua. A, a oo anga o mai aka ua e faaosooso, e vave anga e pau ai se a? Ona e le i lelei lou, lou ola faaleagaga, e le i lelei le fafagaina o lou ola faaleagaga. A, e te pai e, e te le fiafia e faitau le Tusi Paia ina ia fafaga ma malosi lou olaga, lou ola faaleagaga. A oo la na toe omai ia ata uo po o ni ata aiga e taumafai e toe avatu ta ita, e latou te fiu e fai e te le taitai a e maluelue. Amen. Do not set foot on the path of the wicked or walk in the way of evildoers. So e le tatau la ona e toe savali i ai. E le tatau ona e toe alu le, le auala la sa e i ai muamua. Amen. Fai mai le whakaoko muamua a, fuaiupu 10 ma le 15. Fai mai, fai mai le fuaiupu 10. Lo'u atalii e, afai e faaoleole ia te oe tagata agasala, aua ne i e usitai, usitai i ai. Ah, my son, if sinful man entice you, do not give in to them. Ah. Fai mai, lou atalii e, afai e faaoleole ia te oe tagata agasala, aua ne i e usiusitai i ai. Sau fuaiupu 15 le Faataoto ana mataupu muamua fai mai, lou atalii e, aua tou te o i le ala faatasi ma i latou, taofi i ou vae ne i ui, ne i ui i lo latou ala. My son, do not go along with them, do not set foot on their path. Te vaai, lea e faailoa mai le Faataoto. Ah, le mea le tagata, tagata kerisiano. Ah, tagata kerisiano ua i ai le poto faaleagaga. Le tagata kerisiano ua i ai le atamai faaleagaga. E le tatau ia te oe ona e toe ui i ala la. Ah. Ia avea oe ma kerisiano malosi. Ah. E fano ai ma tetee ai mai lei o le tiapolo o lo o ui mai ngai ou aiga, ngai ou uo, ah. Ma e masani ia te oe. Ia malosi lou ola auauna i le Atua, ia malosi lou ola faaleagaga. Ah. E te faaaogaina ai le poto faaleagaga lea e tineia ai togafiti pepelo o le tiapolo o lo o taumafai e taumafai e toso atu oe. Ah. Le fai mai, aua tou te o i ala faatasi ma i latou. Fai mai, taofi. Ah, taofi ia ou vae ne i ui i o latou ala. Amen. Ia tatou mataala. Amen. Ia avea oe ma se kerisiano malosi. Ia avea oe ma se tagata faaolaina e malosi. E malosi le ola faaleagaga. Le isi ngā mafuaaga ua atili ua fai ngale ua mafai e ua ua vave ai ma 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 faigofie ona ka nga nga kakaʻi atu o kākou tagata ma o kākou aiga uo ma e masani a o kākou tagata o kākou olaga i le mea e le tatau ona e alu e fai ona o le vaivai o lou ola faaleagaga. Amen. Ona o le vaivai o lou ola faaleagaga. Fafaga lou agaga i le upu a le Atua. A o alu ai le savaliga i lenei tausaga, fafaga. Fafaga lou ola faaleagaga i le upu a le Atua. Faitau le Tusi Paia. Amen. Tatalo i le Atua. Faamaoni. Aua le faavaivai. Amen. Amen. A oo la na omai tagata nei, a, omai o uo e toe toso atu oe, latou te, ia, ia manumalo, ia e manumalo. Aua ne i e mā e ka'u le mea moni. Aua ne i e mā to say no. A, aua ne i e mā. Viia le Atua. Fai mai le Korinito muamua fuaiupu 15. A, fuaiupu 33. Paulo, fai mai Paulo. Aua ne i faaseseina outou. O le feoai ma e amio leaga, e leaga ai amio lelei. Amen. Let me tell you this. I'm still friends with my ngai au ngai au uo ia e le o, you know, they still out there. You know, I still love them. I don't have nothing against my friends. I don't have nothing against of what they do. E pule a lakou i le olaga o la e latou te faia. Amen. I don't have no hate. E le, e le ese foi lau vaai ngai ou uo. Pe latou te faia a mea o le lalolagi, ma latou fiafia i mea o le lalolagi, e le ese ai lau vaai, e le suia ai lou alofa. Ah, e le gata i nai ou uo, nai ou aiga. Ah, o e ou te masani ai. E le vaesea ai lou alofa, e le suia ai lau vaai ia i latou. Na o le fesili, who am I? Who am I? Amen. Who am I o le a o mafaufau ai e, a, ese lakou, ese, you know, ke manatu foi ngale o au se tagata faalaina. No. O ke alofa pea ngai, ngai ou aiga, o ke alofa pea ngai ou uo. A, o e o ke masani ai, o ke alofa ai pea. E le suia. E le suia foi lau vaai. I look at them as same as me. A o lona eseesega, ou te manumalo i au decision e fai. A, ona o le malosi o lou ola faaleagaga. Ou te le mā e ta'u le mea moni. Ou te le mā to say no. Ou te le mā to say whatever. Ah. Fai sa'o ai a. Ah. Of course they gonna say something fai gale, but it's not out of pe fai gale pe vaai a lalo iā oe, no. You know, it's like comment. Sometimes your friends say some funny comment to you. Don't take it serious. Oh. Kakalo, kakalo mo, kakalo mo uo, kakalo mo aiga, kakalo mo uso, kakalo mo kofine, kakalo mo cousin, kakalo mo tagata o le lalolagi, o loo pogisā pea i mea o le lalolagi. Oh. Ae pau le mea, aua ne i faaseseina i tatou. Ah. Mea na e fai atu ai, e, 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 e lelei ai, o le fafaga o lou agaga i taimi uma i le upu a le Atua. E malosi ai lou ola faaleagaga. Tatalo i le Atua. Talo i le Atua e tului mai le, le malosi ia te oe. Ah, tatalo i le Agaga Paia e fesoasoani ia te oe. Ke lua faatasi i taimi faigata, taimi o faaosoosoga, taimi o, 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 o foi gale o, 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 o faigata o le olaga i taimi e te savalia ai. Ah. Lea la e fai mai Paulo i le Korinito e muamua, fai, a muamua Korinito, fuaiupu 15, 33. Ah. Mai aua ne i faaseseina outou. A, o le feoai ma e amio leaga, e leaga ai amio lelei. Amen. Do not be misled. Bad company corrupts good character. Amen. So e tatau la ia te oe, ona e manumalo. Amen. Aua ne i manumalo kogofiti a le tiapolo, o lo o faaaogaina ai tagata o lou aiga, o lo o faaaogaina ai ou uo, o lo o faaaogaina ai tagata e te iloa, e taumafai e kili ai oe, e taumafai e tata'i ai oe, aua ne i faaseseina, ia e malosi. Amen. Viia le Atua. Ae fai mai la le Faataoto e 13, fuaiupu e 20. Fai mai, o le latou te feoai ma tagata popoto, e poto lava ia. Amen. A o le uo a e valelea, e leaga lava ia. Amen. Walk with the wise and become wise. For a companion of fools suffer harm. Ah, ngai sau le NIV. Amen. So a feoai a le tagata poto. Ah. E poto lava. Ah, fai mai a, o le poto lea e fai mai le Faataoto lea, o le poto faaleagaga. E le o le poto faaletino. Ah, a feoai a le tagata kerisiano ma le tagata, o le tagata faaolaina, ma le tagata faaolaina. Ah, ua moni le ola auauna i le Atua, ua moni le, le, le faiga le, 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 le savali mo Iesu Keriso. Ah, e faamanuia foi oe i le tagata na e te lua feoai. A lua feoai lava ma le tagata agasala, e atili ai lava ona e agasala. Ah. So a savali faatasi la oe le tagata kerisiano, tagata faaolaina ma le tagata agasala, ia aua ne i manumalo le tagata agasala ia te oe, ia e manumaloina le tagata lena. Ia e manumalo i le aumaiga ma tata'i mai o agaga o ou o lo o le iloloa ma pogisā o latou vaai i mea faaleagaga e ala i lou ola faaleagaga. A, ia manumalo mai ni agaga ia te oe. Amen. And that's how it's supposed to be. Amen. O le taimi lenei, tatou tagata kerisiano, a, tagata faaolaina, fanau a le Atua, tatau ona tatou faaeteete. E tatau ona tatou malolosi i le tatou savaliga faaleagaga. Amen. Ia tatou maua le poto faaleagaga ma le atamai faaleagaga. Ia aua ne i ia iloa i tatou, ia aua ne i o tatou savavali i le ala o e agasala. Aua foi ne i o tatou tutū i ala o e amio leaga. Amen. O le faamalosi mo oe, lenā mo oe ma au i lenei afiafi. Amen. Tatou tumau i le Atua. Ia tatou maua le atamai faale-Atua, tatou te mafaia ona tetee ai le togafiti pepelo o le tiapolo o lo o taumafai e lepetia o tatou ola ma o tatou agaga. Amen. Tatou faamalolosi. Nei tausaga, tatou faamalolosi. Amen. Tatou faalagolago i le Atua. Faalagolago i le Agaga Paia o le Atua. Amen. Aua foi ne i o tatou feita i o tatou aiga, o tatou o ma ea o mea mamae, o lo o faapena o lo o pogisā ai pea i mea o lenei lalolagi. A ia tatou manatua i latou i o tatou talosaga. Amen. O le aoga lena o le tatou polokalama ina ia faapena ona maua le avanoa e matamata ai o tatou aiga, o tatou uo, a, o lo o faapena o lo o faapogisā e le tiapolo lo latou vaai ma le latou faalogo i le upu a le Atua ma le ola faaleagaga, ina ia aua ne i o latou manumalo mai e ave o latou ola i le Atua. A o le aoga lena o le tatou polokalama, ina ia faapena ona maua se avanoa e latou te faalogologo ai i le upu a le Atua i lenei afiafi, po o le a lava se taimi. Afai e te matamata mai lenei polokalama i se taimi lava i lenei aso, a, po o se se taimi e te maua mai ai lenei polokalama, lou uso, lou tuafafine, tama, tina, ua na o Iesu lava le tali o mea uma. O Iesu e tatou te maua ai le mafanafana, o le Atua e tatou te maua ai le ola e manuia, e faavavau. O le Atua e tatou te sulu ai i taimi faigata. Amen. O le Atua e alofa, o le Atua e manumalo, e le tuulafoaia lona fanau. O lea, afai o lo o e matamata mai nei taimi o lo o mamao oe ma le Atua, e a mea le faaaoga ai lenei taimi e te tatalo ai i le Atua, ma ave lou tagata i le Atua, ma e talanoa i le Atua. Amen. Salamo, talia Iesu e avea ma ou faaola, ma e tumau ai. Toaga e faitau le Tusi Paia, fafaga ai lou ola faaleagaga. You know, the more you read the Bible, the harder of the devil try to get to you. I promise you that. Tala ma le mo'i. E i taimi e, o le taimi e, e isi taimi e alu alu a ua, ua misi lou faitau. Ah. E misi e oo o ke iloa loa e, e whaingare le isi kakou polokalama a ua maua la le le taimi nga o ke kau ua ou vaivai e, e, e whaingare ua le isi taimi ua, ua whaikau le kusi, kusi paia. O pei o le taimi nga e fiafia le tiapolo i sau e tuma, sau e kili kala ma le mo'i. So I experience all this stuff with my spiritual walk with Jesus. So that's why when we come to give our life to Jesus, make sure to read your Bible every day. Amen. Read your Bible every day. Spend some time with God. Spend some time with God. Ai ke vaai la oe i le ke faalogoina a le pai mai o le Agaga Paia o le Atua ia te oe i te taimi e te mafuta ai i le Atua i aso uma. Le faitauina o lou Tusi Paia. One chapter at a time. Read it. Suesue, sailiili. Ah. E te maua ai le malosi i lou ola faaleagaga. Amen. Ia, o le tatou faamalosi lena i lenei afiafi mo oe ma au. Fai mai le autu o le tatou faamalosi. Aua e te alu i ala o e agasala, aua foi e te ui i, i le ala o e fai amio leaga. O le faatatau ia te oe tagata faaolaina ma au tagata faaolaina. Ah. E so e le tatau la ia i tatou ona tatou o i ala ia. Ah. O lea ua sui le ala lea ua e savali ai. Ah. Lea ua e savali le, le ala o Iesu Keriso. Ah. Amen. Ia. Talitonu. tatou polokalama lenā i lenei afiafi. Talitonu ua faamanuia outou i lenei afiafi i le upu a le Atua. Faamanuia foi lou nei tagata. Faamalosia ai foi lou ola auauna i le Atua. A, e tusa uma ai tatou i lalo o silafaga o Iesu Keriso. A, a ia tatou maua le poto faaleagaga ma le atamai faaleagaga, ina ia tatou mafaia ai ona tatou iloa le mea e tatau ona fai. A, amen. O lea, ia, o le tatou faamalosi lenā i lenei afiafi. O manuia tele lava le Atua ia te oe i lenei afiafi. Ia, e ala i le upu a le Atua. Amen. Ia o talitonu, ia o tatou polokalama foi lenā. Faafetai i le Atua, ia ua faapena ona uma lona upu faamalosi i lenei afiafi. E fai lea ma luitau i o tatou ola faaleagaga. Ae le gata i lea, ia o le ola e ofoina atu mo le Atua, mo Iesu Keriso. Amen. Ia, ae faamanuia tele lava le Atua i o tatou aiga, uo ma e masani o le tatou polokalama, ia, i lenei afiafi. Ia, ia faamanuia tele lava le Atua, ia, i le toe vaega, toe aso o lenei vaiaso. Ia, aua ne i galo le tatou polokalama i le aso Toonai, le itula e 6 e pei ona masani ai ma le susuga ia Talalelei Esekia mai Amerika Samoa. O lea ia, tatou toe feiloai la i le Aso Toonai. Aua ne i galo faamolemole, share le tatou polokalama, ia, ma subscribe le tatou YouTube channel ma lou faaaloalo lava. Ia, ae faamanuia tele lava le Atua i lenei afiafi ia ia te outou. Manuia lenei po, tatou toe feiloai i le Aso Toonai. Ia, pe a oo atu ai le ola ma le malosi. Amen. Ia, ae le i faauma la le tatou polokalama, ia, e avea lenei taimi, ia, e faatofa atu ai le boss o le tatou polokalama, ia, le tuafafine ia Fina i lenei afiafi. Fina, ia, boss, manuia le po, ua manuia tele le Atua ia te oe, ua le Atua maua pea oe le boss, le ola ma le malosi, a le gata i lea, o lona faamalologa. E le gata i lea o tatou uo ma aiga ma e masani o le tatou polokalama, manuia tele lava lenei po, ia tatou feiloai i le Aso Toonai i luga o le tatou polokalama i le itula e 6 i le Aso Toonai pe a oo atu ai le ola ma le malosi. O lea ia, faamanuia tele lava le Atua. God bless in the name of Jesus. Yeah. Jesus is the answer for the world today. Above him there's no other.